hai shop failajak haiblo tuisawo tinike sing kono picnic rok ya tangi khangke haino maisu rok tu boi failai mukangke mia fainani failayo mungkin mia failainya sing tini mia botike fai nailainya ang punuk nai boi jotona blog video ni failai ke betini ane munuk nai kan rok ane ke karsalar dan amal sini juga zugini age bersih buruk rok botike wasung rogo pengi gudok rok salai te botike mia rok failai mia faibani bo sing bomo hai mia ni mia ha ketima abo hai ro nailainya yang rogong ke belai kesang tongo tong thogo te tongweba aram nanggo na sigibu nai thogo yang tuisau thangai moke sing theplo tuisa hanlayo yang tuisa saga thang ke theplo thom kaise kotor ma tongo to angko blessing yang ni saji boro lang tanya picnic rok ni sa fayo bala tungma zor rogong ke belai no tong thogo sini buka ini mana orang itu irong kat friso nih 0 degree di mana ini no kesang tunggu fris orang kesang mana sih tanggiri kutung semua pakai sih mah hatai kasai tunggu ben break balai no kiri mas sa jaga ingya mo tong khathok se tak miya phaina bagai hatai kasaka tui rok belai nai thok mani orok sabai ko nogot thangna mutiya mai tui karen kiri rok ni bagai si oro ang sigang mo rok belai no man thogo ang narono miya phunuk nai buti khe miya hakati bo bahai jaga man mangsi bile phajia jaga rok se kom eko sok paikha yellow mia belano korma nuk paikha tai pano mo belai burang kha di filipino nasine ulo moni tak mo hai wa ni waslok je thangnai bisio asaina iko mo hai wa
waslok mahoi tolao hangke kebangko mia tongo mia hakati hai pano make sokjak bo buisok itlangkha aro keri khati asailia hangke mohai wan rutuki ma phailene iko nice wow kotoma kaisa mankha iko tak bono sogi manas nei kisa ya phangnana hangkangke mohai waslok ni tolani semani waslok abahniyo mia hakati asayo moke wa mia hakati dongya hai pano mo peplajak iko wasung gudok age sung bura sini nana thagu sungbai phorongjak mani omahai nesalar mungsaro omagrei sai nadi thogmani sinai rungya ke sungdi phorongronai sung kaha ke sagai kotok ke phungnai rungya ke comment o sari sung phorongronai naithok ke aro bereman rogro gete gobang mano rojak tongaro